Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Romaida Stasia. Felis mainta oyentenan. Awe ta un dia mas, sí, un dia mas ku nos por gradisí i meditá. I nos versíkulo di meditashon di awe ta sintá den e buki di Yòb, Yòb bintitres, versíkulo diestres i dieskuater. I e ta bisa, Dios ta e úniko, i niun hende no ta kambia su manera di pensa. E ta hasi loke e ke. E ta kumpli ku loke el a disponé pa mi, i ainda e no ta kla ku mi. Esaki ta loke Yòb a ekspresá despues di tantu prueba ku el a realisá ku el a pasa den. Kuantu prueba ku Dios a permití Satanas manda riba dje, pero e no a laga su Dios na kaya. E tabata konvensí ku Dios tin un plan pa ku su bida. I el a sinti tambe ku Dios no ta kla kuné. I esei, na e momentu ei, a dun'é un temor. Kisas abo tin un temor awe, bo tin un miedu awe. No kere ku esei ta malu. Pero ta dispuesto pa Dios por usa bo manera Dios a usa Yòb. Pasobra Yòb, apesar di tur loke ku el a pasa den, el a keda honesto, el a keda sinsero i no a laga su Dios na kaya. El a keda fiel na dje. Laga nos pidi Dios awe pa tuma kontròl di nos bida i permitié sigui usa nos manera e a usa Yòb. Felis dia pa bo!